Fun á taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Fun á taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E como é cousa de encantamento, fun polo aire e vin polo vento. E como é cousa de encantamento, fun polo aire e vin polo vento. E cousa, entre cousa. E cousa, cousiña. E cousa, entre cousa. E cousa, cousiña, cousiña. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba con creba nas viñas. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba co crego nas viñas. Iso é verdade, eu non nego que eu andiven ás noitas co prego. Iso é verdade, eu non nego que eu andiven ás noitas co prego. E cousa, cousa. E cousa, chiña, e cousiña. E cousa, cousa. E cousa, chiña, e cousiña. Cando me caso xa teño un galo que a miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un galo, xa miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un polo que a miña nai non me ten que dar coro. Cando me case xa teño un polo, xa miña nai non me ten que dar coro. E cousa, que me toque aquela cousa. E cousa, chiña, que non me toquen aquela cousiña. E cousa, que non me toquen aquela cousa. E cousa, chiña, que non me toquen aquela cousiña. La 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 la. La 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 la. E cousa, e non me toquen aquela cousa. E cousa, chiña, e non me toquen aquela cousiña. E cousa, e non me toquen aquela cousa. E cousa, chiña, e non me toquen aquela cousiña. Que festa tan animada! Ademais de baile, tamén teñen comida. Aí teñen unha mesa libre, senten. Nós tamén temos unha mesa libre. Non é por nada, pero o noso pueblo de estar es máis rico. Non lle fagan caso, todos saben que o deles está duro. Ja, e o voso parece chico. Que mentira! A única diferencia é que co vaso non se pode vaciar globos. Pois dividiremos a metade para cada posto. Esta empanada está de morte. O único malo é que hoxe que collelo queimado. Tamén se pode comer con coitelo e tenedor, pero non lle sabe igual. Este polbo está de vicio. Nunca antes comera tan ben. E que podemos facer despois de xantar? Dar un paseo por a Parece que se acerca. E logo vós quen sodes? Somos a charanga dos colexiales. Estamos aquí para amenizar a festa. E ata cando están en festa? Hasta o domingo. Todo o bo se acaba pronto. Será.